Последнее, что ушла, это. А ёлочка вам нравится? А ёлочка нравится вам? За снег летит, как птичья стая, боху, йолуш санна. О, последнее, что ушла, это. Позволь мне отрубить головки этим грязным кефиром чеченским. Снег растает, потому что я влюблён. Ей! Да-да-да-да-да-да-да. Эй, микрофон дӀае, латеш юха, дӀае, ца во суна. ДӀае, латеш санна. И твоих едвигу. ХӀума яц цигахь празднично, хӀума. А, Сонечка, едвига. Заначки. Вай гӀакъ, да, ну, богато ты расположился. Вай новогодний. Эци, вай тӀемалойш Заморская баклажан. Хила мезон хьоьгаз. Деликатес какой. Штурм, ца реченах. Я уж смотрю, ты так вилкой так туда, раз, раз, раз. Да. Нормально, ну чё. Я тоже с родными отметил, да, вот пришёл посмотреть, как Дала декъала войла цига дӀа мел велларг, веза воккхун Дела. Амин. Амин, Абак. Мила бу то, аса личку хвесна, и лампа братский. Опа! Ей! Оп! Хьовзе, хьовзе. Ас этнаг йила, Марша. Авал, ӀатӀе хӀинца хӀу чуьра ара дала цхьана ресторанехь вовшахкхетий тӀа вай, ӀатӀе давал. Любое время, любое время. Уьш мурдаш бара, уьш бара. Бар уьш, короче, минус 30, бар. ХӀун ду хӀинца? ХӀара хӀун ду, хӀара хӀун ду хӀинца, хӀара хӀун ду, собар. ХӀара хӀун ю? Собар дина, шин стехкийташ. Ца, мочен юх, шу ца. Ца хӀоттан. Ца, бесплатный рекламаш ма ела. Горди, хӀун мах бар цунна, а ца волуш? ДӀа ца хӀутту, Буто. Сийна ду те? Бусалба нах ца деша. Амма скоро да, точно уверен, вот я думаю, что Деша, аскараш деша. Аьлчул эр дара аса, керста нах ца, я буддисташ ца, бусалба нах ца, вай мостагӀалла дац, вай Ӏаддитчахьана. Вай нохчийн къам маьрша даха дуй, вай гӀиллакхаш гӀуллакхаш долуш, вай гӀиллакхаш гӀуллакхаш тӀе а ца гӀерташ. Вай гӀиллакхаш вон ду шуна, шу гӀиллакхаш гӀиллакхаш дац, хӀара гӀиллакхаш шун чарел гӀоле ду шуна бохуш, вайн гӀиллакхаш дуй цхьа, вай ца хилла, вайн довзуш хилла а доцуш, вайн нийса ца хеташ гӀиллакхаш. ХӀорш ду шуна бохуш, вайна и коча ца Ӏуьттуш, вай Ӏаддитчахьана, эцу бусалба нахе вай хӀума ца бахь, вай гӀиллакхаш вон ду ца бохуш, дуй, хӀорш дика ду шуна бохуш, коча ца Ӏуьттучахьана. Вай цхьаьнце мостагӀалла дац, уьш хьан буддисташ ца дац, вай синтоисташ милла валах, цхьаьнце дац вай, нохчийн къам мостагӀий лоьхуш къам ду аьлла ца хета суна. Бусалба динехь лоьху, но нохчаш мостагӀий ца лоьху. ХӀунда аьлча нохча маршо езаш, шен маршо, нехан маршо ларъеш волу. Нехан маршо ларъяр хӀун ду? ГӀиллакх-гӀуллакх. ХӀума долуш ву. ГӀиллакх-гӀуллакх доцург ву нехан маршонна тӀе гӀерташ. Суна хьан хӀума ца тов бохуш дуй, нехан мах кхерташ, схьагӀерташ, хьан хӀума дика ца хетий, суна хьо нисса тӀедиллина дуй, хьо ахьа ас бохург ца дахь ве аьлла дуй бохуш, иза маьрша дерг хӀума дац. Шен маршо ларъеш волу дерг, нехан маршо иштта уважать дийр ю. И соответственно тебя будут и уважать взаимно. ХӀунда аьлча ахь лоруш волчу хьо лолур ву. Хьайх ца безам, эцу бусулба нах шаьш дуьненан баьккхина бу. ХӀунда аьлча и шайн и джихад аьлла, дуьненан даржо шайна тӀедиллина ду аьлла, и джихад кхайкхош болу нах. Конечно, и дуьне, и пачхьалкхаш самосохраниться дан дезаш ю. Хьуна кӀел а баьхкина, хьуна хӀаллакбойтийла яц, хьуна дань платить деш дуй. И дойтийла яц, и дуй. Цу вени. ХӀокху дуьнен тӀехь гайтиш цхьа къам кӀел дала гӀерташ. Вот, которые говорят, что вот мы не хотим самостоятельно жить по своим законам, мы хотим жить вот под эти вот какого-то соседа, и его законы взять, наши выкинуть. Вот так мы хотим жить. Цхьа къам дуй хӀокху дуьнен тӀехь? Салам алейкум, Гю. Я чуть-чуть просто убрал там эмоции, короче, голос выровнял, звук и добавил. Делла, пхьармат. Короче, яркость, да, шуф, вот, видео, да, и ту, и барык шлоск, да. Хьайн телефон тӀера яркость дӀаяьккхина, аса Ӏамор ву. Делла, ас и телефон тӀера яркость дӀаяьккхича, короче, и хьан нур дац, и хьан. Режиссёр Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца. Муджахид, киборг, халифа. Бар сену чар. Антитеррор, у меня к тебе персональное предложение. Давай, почему ты не сделаешь 3D эфир? 3D? Да, да, 3D. Это что такое? Вот это уже интересно. Ну, там 3D ухо, короче, и ты продашь миллион очков 3D, и все будут 3D тебя смотреть. Ошалеть. Не, прикинь, настолько через близкое монитор. Лицезрение пророка выйдет очень, ну, не выдержите вы. Прикинь, через монитор лага тӀера хьаэцка. Иза жуьле куьг арадолуш. МаьӀна боцуш дойуш адамаш ду. Чу оьхуш дойу. Арахь волавала а ца вуьту. Цхьа а Ӏедал дан а дуй те Россехь? Ебут твою мать! Какое заблуждение, Россия цхьа Ӏедал ду аьлла хоьтту цо. АӀузу биллахӀ, жахӀил ду и, жахӀил, аӀузу биллахӀ. Папа, тхьо вари кхузахь, и до, отрывок из Уголовного кодекса дӀайоьшуш, цхьа хаза йоӀ яра. Хаза, хаза, со обрывочно. Можем ещё раз послушать. Можно, можно. Мировой совет учёных объявил, что там джихад. Джихад сказали, значит, все туда надо ехать. То есть, если ты не можешь туда поехать, то джихад отменяется, что ли? Защищать мусульман, это является джихад. Иншаллах, откроется дорога, вы увидите, в первую очередь я и за мной такие же, как я, пойдут защищать наших детей, женщин и стариков, которые они просто каждый день пачками. В первую очередь я то. Да, говорю, можно. Иса ош, атта цхьа жин серьёзно воспринимать ма вара. Да, говорю, можно. Определённо, да, хӀинца у него до сих пор доступа нету туда, да? В первую очередь пачками бо, да, цхьа. Да, это окей, маша, ну, окей, окей. Маша, ну. Короче, отрывок ещё с Уголовного кодекса Чеченской Республики Ичкерия от 96-го года, так, 8 июля, если я правильно понял. Но это отрывок, это всего лишь там 5%. Просто отрывок. Кхин цхьаъ жихадо гӀота цхьа 20 секунд. Любая женщина, позволившая любому мужчине, с которым она не связана законными узами, вступить с ней в половую связь, который позволил другому мужчине это сделать. Половое сношение считается свершившимся в случае введения всей головки мужского полового члена или того, что ей соответствует, в половые органы женщины, виновный в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов. Допускается также определение меры наказания в виде тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Брак, который по общему признанию законоведов является недействительным, не считается законными узами. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства во второй раз, то он подвергается наказанию в виде бичевания с нанесением ему 100 ударов и тюремного заключения на срок не свыше 5 лет. Если человек был признан виновным в совершении акта мужеложства в третий раз, то он подвергается наказанию в виде смертной казни или пожизненного тюремного заключения. Наказание за прелюбодеяние. Виновный в совершении прелюбодеяния подвергается наказанию в виде изнасилования, смертной казни через побивание камнями, если до этого он был целомудренным, бичевание с нанесением 100 ударов, если до этого он целомудренным не был. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как изнасилование, считается тот, кто совершает с любым другим лицом половой акт или акт мужеложства против воли этого лица. В дополнение к наказанию бичеванием, которому подвергается нецеломудренный мужчина, можно также подвергнуть его наказанию в виде ссылки сроком на 1 год. Если преступник является опекуном потерпевшего лица или обладал над ним какой-то властью, то заявления о согласии потерпевшего в расчет не принимаются. Под целомудрием понимается поддержание законных супружеских отношений на момент совершения прелюбодеяния, или же ранее состоял в супружеских отношениях. Наказание за прелюбодеяние. Наказание за совершение прелюбодеяния не применяется в силу любой из двух нижеизложенных причин. А. Если преступник отказался от своего признания до применения установленного наказания, в то время как обвинение в совершении данного преступления основывалось исключительно на одном лишь его собственном признании. Б. Если до применения установленного наказания часть свидетелей отказалась от своих свидетельских показаний, в результате чего суд не располагает таким количеством свидетельских показаний, которое необходимо для вынесения соответствующего приговора. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как совокупление с близкими родственниками, считается любое лицо, совершившее прелюбодеяние или акт мужеложства, или изнасилование кого-либо из своих бабушек, дедушек, родителей, детей, внуков, их супругов, братьев, сестер или кого-либо из их детей, дядей, теток. виновный в совершении совокупления с близким родственником, подвергается наказанию за то преступление, которое конкретно было совершено им, а в тех случаях, когда речь не идёт о преступлениях, наказуемых смертной казнью, виновный подвергается ещё и дополнительному наказанию в виде тюремного заключения. Мужеложство. Виновным в совершении преступления, квалифицируемого как мужеложство, считается тот мужчина, который ввёл головку своего полового члена или же то, что ей соответствует, в задний проход любой женщины или любого другого мужчины, или же тот мужчина. Ламаз карара доккхуш лаьтта цунна. ДӀаяккха, дӀаяккха! Кхузахь хӀун дан деза, а, мила вайна иштта аьлча, серьёзно, первый Ӏарбой мотт хӀоттабай, тӀаккха ен переводится, священный хетар дара тхо. Ваше собрание, чтобы люди поняли. Это уголовный кодекс, который наши люди поехали в 96-м году, привезли из этого Северного Судана, скопировали, перевели и приняли. Тут ещё надо пояснить момент, что делаешь. Просто сатулаш, как его, ну, не как его, а кто его утвердил. Кто утвердил там два предложения? Настоящий уголовный кодекс ЧРИ утверждён указом президента ЧРИ номер 82 от 1996.07.08. Во исполнение решений Народного конгресса Чеченской Республики Ичкерия, Государственный комитет обороны и Высший совет улемов Чеченской Республики Ичкерия одобрил настоящий уголовный кодекс. Со ваьлла шу, я просто справки, я просто. Аса ма гӀаска мотт. А уьш стенга боху, массо а там дуьйцуш ма дара. Не выдержали эти, вот, моральные эти принципы или что? Просто уголовный кодекс ма дара вайна хьадеана Судане. Нормально такое. Все сбежали. Вот, видишь? Хатта. Дерриге маршалла вайн. Пхьармате эфир аьлла хьалсадеш хӀокху чохь. Эфир крамасир цуьнан канал чохь. Цунах лаьцна ма хаьий. Мубарак. Пхьармате эфир ю хьалхе хӀокху чохь. И долчун канал чохь крамасир цуьнан тенга ю хаьий цхьанна. Пармати канал мичахь кхайбара? Эфир. Эфир мичахь кхаьчна ву иза, Пармати эфир, ца хаьа суна, ю яц иза, ца хаьа суна. Ю, мичахь? YouTube чохь ю кхела. Адам. Адам, цуьнан эфир хьагӀийра-кх, мича канал чу ца карайо суна. Бай, лоса, цуьнан эфираш хуьлуш йолу канал еш ву, хӀинца эфир яц цуьнан. А, это боху цо. Да, он услышал, что в этом чате говорили, что у Памарта эфир. У Памарта эфир в данный момент нету. Я у тебя сейчас YouTube чохь яц, Telegram чохь яц. YouTube чохь яра цуьнан, YouTube чохь идёт его премьера, это не прямой эфир. А всё в курсе у вас вообще, Парма? Ну, я не вижу эфира. Роберт, а нийса боху, бехк ма биллаш, кхетта со. Ела вай, а чу догӀу вай цига? Ца хаьа просто, мича ю. Мича ю. ХӀокху чохь волу со хӀума ала ма ца элира, шен эфир яц. Яц шен эфир, яц. YouTube чохь салам делчун. Ала Африка носороги маӀ санна чӀагӀделла суна цуьнга гӀо, иман, ислам, маӀ хилла санна носороги. Делла, вайн цхьа а кхин хӀума важна дац бакъдерг бен. ЧӀагӀделла Ӏайнаг со, хотя бы буйволли маӀ санна. Цхьа иман впитать деш санна хета хьуна, каждый день уьш ладугӀуш. Маршо. Аша заметить дини, цо Европехь берш. Аренца, цхьа кхечу къомах иштта, бусулбанех куц-кеп лелош нах кӀезиг хуьлу-кх. Зударий хуьлийла, боьрша нах хуьлийла. Вай цхьа нохчий бен хуьлуш вац, дӀа хьаьжча нохчий хуьлуш ву иза. ДӀа олелларг, маж дӀахецнарг, аша заметить дина. Церан дац цӀахь 1400 Magic. Делахь, туркой бу кхузахь, и маьждигаш дина Ӏаш, ну, вайх тера лелаш бац уьш, или иза Ӏарбошах тера. Шайн цӀераш ша ю церан, вроде бы. ХӀинца суна хийла хезна хӀинца, и керла хьавеана верг вац цо, иштта маьждигехь вовшах кхета, иштта ду, цигахь стаг вой, хӀун ду, мила ду хаьа, олий дуй. Это маьждигехь, ну, стаг маьждигехь вовза везаш ма вац. Хьуна хьайн вогӀуш волу стаг вуьшта хьайн уже га ма го. Маьждигехь хиларх вац, гӀиллакх-гӀуллакх нохчийн хӀумаш хьо дезаш волу, ахь маьждигехь лоьхур вац стаг. Хьуна хьайна всё равно хьуна карор ву и. И нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дезаш верг вуй, уьш цӀа вовшах кхетий, цаьршимма кхидӀа лело, маьждигехь вовшах бетталуш берш, уьш кхечу хӀуманна бетталуш го суна, нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх бетталуш ца го суна. Цундела и нохчалла оккхахь маьждигехь хӀумаш вовшах, и нохчалла чӀогӀа слабый ю. Нохчийн марзо хӀумаш дац, цундела ламазо вовшах бетта, уьш нохчийн гӀиллакхо вовшах, нохчийн гергарло и хӀумаш аьлла, уьш лело, цундела чӀогӀа слабый ду кхуза. Уже марзо яц, цхьа хӀума дац. Вот эцу хӀуманна тӀехь вовшах детташ вай накъостий хир дара кхузахь, волчо вуху хоуьйтур дара кхиниг, маьждигехь вовшах деттал, это уже не то. И цо нохчалла дӀакхоьхьур яц. Ветеран, вот ты, видимо, отстал от жизни. Хьайн накъост хеташ волу стаг вуй, хьайн цхьа а веца иштта маьждиг дӀавуьгу ахь. И хьайн юххе ваха а вогӀу, цигахь ламаз до. И ты за ним наблюдаешь, цо пӀелг муха хӀоттабо, пӀелг хьалха муха айбо, ког и до дӀа муха саттабо. И тут выясняется, он друг тебе или не друг. Понимаешь? Иштта ю цигахь система. Действительно, вай нохчий гӀиллакхаш тӀехь, гӀуллакхаш тӀехь вай даражит деш, вай нохчалла дӀакхоьхьуш ялара хӀокху Европехь, вай нормально хир дара, хӀунда аьлча яхь-юьхь ларъеш, доьшуш хир дара, кхин хӀума хир дара, вовшийн марзо хир дара, дуй хууш хир дара, лечкъаш хир дацара, вовшийн тешаме хир дара. Нохчий гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь лелош волу стаг ца тешаме воцуш хуьлийла ма дац, шаьш ойла ейша. Ветеран, вай цӀенаш бац. Уьш чӀогӀа цецбевлла бара соьга, да, действительно, со цхьа экзотик волуш сацара со. Соьга бан вала цигара хьан мел вина, ахи-ухи, короче, шаьш Ӏабош ма волу, инзаре дин лелаш, да, со лабаз деш хӀума ма дац, иза, да, со сайна свобода дӀалелаш ву. Суна сех чӀогӀа цецбуьйш хилар кхуьш. ТӀаккха суна тӀе давить дан гӀерташ, ламаз дайта гӀерташ. ХӀокхе вена чӀа хӀунда ло кхеташ вац? Кхуза вена чӀа хӀунда ло, хӀокхе вена хӀунда воху? Хаьий, кхузахь хьо муьлха динехь хилча хӀума хьоьца ца боху. Хьо кхаба а кхобу, хьоьга бохуш хӀума дац. ТӀаккха цхьа дикаче, кӀедаче хьа а вой, кхара хӀума ца олий хууш хьан вохуш ма ву и стаг, шега хӀума эр доций, шега цӀахь ца леладойтуш дерг кхуза леладойтур ду, я ало, мала ало, сагатдан дезаш, хьа а вой, кхузахь ша вуьшта лелор доцург кхуза лело гӀерта, тӀаккха и даржо гӀерта. Ветеран, и цӀахь берш бац, цӀахь иштта, может, и категориш хир ю, иштта, цхьа чӀогӀа дин тӀеберзина олий церах. Но хӀинца цӀахь шайн са къоьруш, шайн са докъуш кӀентий гина суна, уьш даш дукхо буй те аьлла. Важа компани суна ца хаьа, или уьш юьтуш яц церан Ӏедало. Цхьа, короче, хӀокху хьабаьхкинчарна чӀагӀлуш бу уьш в основном. Но цӀахь иштта в основном и хӀума гина дац, единственное, иштта дӀакъовлабелла бу дукхаберш. ХьосалгӀа чӀагӀвала атта боху. ХӀинца цӀахь ма-аллара, цӀахь волуш цӀера дукха хан яц со, хӀинца ши шо ду-кх со Нохчийчуьра араваьлла. Юха Россехь цхьа ах шо даьккхира. ХӀинца ахь ма-аллара, сакъоьруш берш, садаӀаш берш шайн законна дӀаӀаш бу уьш, уьш шайн, цара даже цхьа новкъарло еш, хьо цхьа аккуратно Ӏедалехьа волу хьуна коча бо, уьш тхуна лела хиъча, шайн сакъоьруш шайна дӀаӀаш бу нах. Аса хӀун ала гӀертара, и вайна и хьуьжарш юй, и кегий долуш дуьйна дӀа бераш дӀалой, и жима бер а цунна хӀума хаа ма ца гӀай, и жима волуш дуьйна дӀа ца лажиттина, кхидӀа управлять, и хьуьжаршкахула вай и талхадар. Образование, кхин хӀуманна тӀера дӀадохуш, и хӀумаш и чу а дуьтуш, тӀаккха эца бер ву деша а ца доьшуш, при всём желании лаларо дац хӀинца, тхан юьртахь хьуьжаре дӀало, или с утра до обеда дуй хьуьжарехь, или Ӏуьйранна школе делха с обеда до вечера хьуьжарехь. Цу урокаш хӀума Ӏамо кхуьур ма дац. Хьуьжарехь цунна задание ло. Хьуьжарехь хӀун задание ло, ойла еш, цхьана яьдди хӀара Ӏамор ду ахь, хӀара цхьана яьбо, и цхьа туьйранаш а. И школьный, и кхиа а ца кхуьу. И тӀехь дуьсу. И беран хаа ца, дуьнен тӀехула лела а ца хаьа, дуьнен хӀума а ца хаьа. И шена и хьуьжаре Ӏамийна и туьйранаш хаьа цунна. И туьйранаш цунна заложить деш, иштта вай къам тӀехь дуьсуш ду вай. ХӀинца ойла еш, большинство населения сельский ма ю вай. А и сельский население, чӀо, это преимущество сельский, представьте, мел дукха процент къоман юкъахь нах тӀехь буьсуш бу вай, представьте. Миллион. Ветеран, хӀинца иштта хьо цу цӀахь Ӏийна дуккха хан хир ю, хӀинца, ну, хьан хеннанаш бац, плюс-минус. Иштта вообще маьждиге ца оьхуш нах хуьлий вай ярташкахь? Дера бу вообще дукха, вообще цига оьшуш верг. Дера бу вообще ца лелаш, дукха бу сан хенарш вообще. А уьш осуждать ца бо, да, общество яц цигара, цхьа реза боцуш хӀума хуьлий царна, нах бац боху. Сайна хетарг эр ду, ас массеран шен мнение хир сайниг, сайниг нийса бохург ма дац, просто сайна хетарг яц, ю делла, хӀунда аьлча кхечарна кхин го, суна ца гуш дерг гуш хуьлу. ХӀинца сан хенара нах, хӀинца, допустим, дукхахберш эцу хӀуманна реза бац. И Ӏедална бац реза. Но Ӏедална дан хӀума дац, тӀехӀоьттина ду, дан хӀума дац, кхераме ду бохуш, реза волуш стаг цхьаъ, но цхьа волу стага измененеш царна ца еза, хийцамаш ца беза, потрясенеш ца еза. И хала шен цхьа пенси диллина, валлаш ву иза, хала цхьа кредит оьций дуьллий, цхьа хӀума дӀаюхкий, схьаюхкий шена, тӀаккха иза беран пенси дуьллу цо, хӀунда аьлча болх бац, хӀумма дац. И кхоьру и измененеш, сингаттамаш, цхьа жима мох баларна кхоьру и. ТӀаккха хӀинца и долу хӀуманах тасавелла и хийцам, но реза бац уьш. Но и хийцам ца беза, кхоьру эцу хийцамах, кхоьру уьш. Маршонах кхоьруш, маршо хилча вай хене муха дер ду, цхьа ма хир ма дац, дӀабахча пенсеш хир ма дац. Маршонах кхоьруш бу уьш. Эдам охьатаӀийна ду. Но цхьа жима доьналла долуш дош олуш верг шишан хаош ву, гой шуна, хӀара дийр ду шуна. Эдам кхоьруш ду, реза бош бац, рат, тӀаккха цхьаберш шен дӀанисвелла, конечно, цунна нормально ду и, и цо дӀакхоьхьу, и хӀунда аьлча шен хаза чам, тӀаккха шен беран чохь яа ма тӀейоха, тӀаккха нахана хьалха шен цхьа хӀумаш гайта ду, и хӀумаш, и шаьш хьекъал долуш хетахь, но гӀиллакхе, гӀуллакхе даьккхича, уьш ледара нах бу уьш. Бахам цхьа хӀумаш хьаьшам уьш цхьа. Конечно, у них эти преимущества, но гӀиллакх, гӀуллакх яхь, юьхь яьхча, ца хуьлу шуна, даьлча, нах хьийзош доккху церан, мотт бетташ доккху, эгӀош доккху, нехан пособие цхьа хӀумаш тӀехь доккху, церан хӀума доккху, аьтто хуьлу церан. Царна и Ӏедал дезар ду, хӀунда аьлча у них нету ценностей. Шайн къомаца зӀе яц церан. Связь шайн къомаца чӀогӀа яц церан. Но иза къоман тӀехь бехаш бу уьш цӀиймилча, но и къомаца марзо яц, слабо ю церан. ТӀаккха измененеш эцарна а ца еза догӀу гӀийла болу наха, хӀунда аьлча и ловр йоций хаьа, и мацалла ловр агӀо яц, цхьа а ма дац. Ӏедал дуучарна а ца еза измененеш. Но дукхаберш, и дууш берш реза бу, конечно. Но и гӀийла нах реза бац, но измененеш, и потрясенеш ца еза. Но и бехбелла нах буй до, нах хьийзийна. Царна Ӏедал ца дезахь, уьш дезаш уьш хир бац, но шайн цхьа балха а бахана, юха бехбелла хьийзийна, шайн цхьа боьха элементаш хилла, шаьш боьха хӀумаш йолуш ю-кх нахана юкъехь. Может, царна и Ӏедал ца дезаш, даже и ца дезал ойла хьекъал ду моьттуш вац церан. Царна и деза, ца деза церан баха меттиг яц, уже бехбелла бу, иштта дукха хӀумаш ду вайзахь. Но Ӏедал дика долуш, и деза агӀо цига эца Ӏедало йитина шайна я яц. Но зай дан хӀума ца хиларна, просто и деза-кх царна. Вот цхьа хӀума ду бакъдерг аьлча, и вот цхьа нах бу, и Рамзан ца хилча, иштта цхьа боьха хӀума ца хилча, мигир боцуш нах бу, цхьа сацош ца хилча, мигир боцуш нах бу. ХӀунда аьлча маьрша дика Ӏедал долуш мигир боцуш нах бу. Цхьа охьатаӀийна ца хилча, мигир боцуш нах бу. Вот иштта цхьа боьха хӀумаш и Рамзан вогӀу и. Но цхьа нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь, маьршо езаш нахана Рамзан ца вогӀу. И церан вац. Но цхьа боьха хӀумаш ю, царна и как раз нормально, уьш цхьатерра бу, царна мигир охьатаӀош, схьатаӀош, шиша, вот и царна вагӀар и, хӀунда аьлча ишттаниг ца хилча, мигир боцуш нах бу вайн, цхьа галйоьлла хӀумаш юьйлуш ю вайн, сарнек йолуш ма ю ахь, дола ца дича, беша яьлла ма йолу и. А вай дола дан, вай маьрша дац. Вай чохь порядокке хӀума дан, вай маьрша дац, цундела и хӀумаш вайна юкъа юьллу. И боьха хӀума сразу эца балха йоьду царна. ТӀаккха цо нах хьийзабо. Вот цо мила хьийзаво, къонах хьовзаво цо, тӀаккха нехан зудаберан тӀе гӀерта и. Вот иштта эца наха бехдеш ду кху къам. Велису. Валлахь, кхин хӀума ца хаьа суна. Уже и ца хуьлу, и велла, короче, и бакъдерг дац. И га, и ха интерес яц дац. До того координат движение ю. Вала вел мо а гурдер те бакъдерг дац. Цхьа хӀума эр ду, цхьа аьллачун эр ду. ХӀара тахана Ӏа бохуш къамелаш деш болу нах бац. ХӀара Ӏедал хийца а делла, нормально Ӏедал деача. Вай и къамелаш дина, и мел дукха хӀума нахана гучудер долуш ду хаьий шуна. Мел эхь хета дезар долуш. Вай просто нохчо вайна Ӏалелай эхь хетар ду. Вай иштта Ӏийна-кх шу, хьажахь, хӀара къобал деш, хӀокхо дуьйцучуьнга ладугӀуш, хӀара боьха хӀумаш бохуш, хӀокхарах ладугӀуш, хӀорш ловш Ӏийна, хӀокхеран хьехамашка ладугӀуш Ӏийна, хӀара-м йохкийла цхьа боьха хӀума мотт бетташ шайн дайшкара хьайогӀуш хилла хӀума, хӀокхарна тӀе а хуьлуш лелла хилла-кх, и яхь-юьхь йолчо ойла йира. Цхьа до того дукха хӀума хуур ду вайн тахана хаьа йиш йоцуш. И боьхалла вайн тӀехь лий къомалла лелийна хӀумаш дац, и хиъча цецдуьйлу, да ма валахь, сурт тӀедолу, эцунна сатесна ву-кх со. ХӀара цхьаболу нахана ма сурт таханлера хила, даиман хила луур ду. ХӀара хийца а делла, и сурт гац, и сурт гой, къам маьрша а делла, валарна ма цхьа сагатта ю, валар соьна тӀе ду. Просто и сурт гина, паргӀат валар хӀинца вала мегар ма ду. Дала хӀара маршо латтаваьлла вайн даиман аьлла, вала хала дац-кх. Иштта и маршо тӀе а кхидӀа латта. Просто и ма-дарра сурт гучу ца даьлча, и гучу даьлча, эцу нахе, нах эхбойла хир дац церан. И гучу даккхий вай хьалха, да, 91 годехь гучу ца даьккхира. ХӀинца и мел долу вайн тӀехь и хьехамаш, и Ӏедал тӀехь мел хуьлуш, халкъана тӀехь лелош хӀумаш гучу дохий, тӀаккха хала, эгӀо хала хир ду. Велли. Ветеран, хьо а ма вара цу хенахь Ӏаш, со а вара цу хенахь Ӏаш, ИбрахӀим вара, Тесла вара, кхин верг, кхин верг, кхин верг. Дукха бара-кх. Вот все вот эти, шаташ. Цхьаннен дагадогӀу и конституци хуьйцуш хенахь, уголовный кодекс шариатский юкъайоккхуш хенахь, кхин хӀун дара. Ну, этого достаточно, кхин яра цигахь дукха хӀуманаш. Вот кто-нибудь это помнит, вот этот момент этот, когда это вот кто-нибудь, ну, вообще дагайогӀуш яц хеза. Я следил за всеми событиями в тот момент, я, ну, короче, я не буду говорить, но дукха нах бойзар суна. Ну, суна просто я вообще не столкнулся с этим. Суна дагайогӀу и моменташ, после развала Совка вай уже парламенто болх беш, цхьацца иштта. Ибрахим, я говорю про после первой, этой, после первой. Да, да, и вай парламенто беш болу болх, потом президент иштта цхьацца, цуьнан, короче, отчёташ, цуьнан чохь йолу комментарийш дац, уьш дика дагайогӀу суна. И то со жима ву цу хенахь, там, 11, 12, 13, ну, память ма ю сан цу хенахь. Я не понимал, как бы, вот это всё правильно. Но я иштта помню, по телевизору смотрел, слушал. А вот то, что вот это уже после Первой русско-чеченской войны, хӀокхара кегийна болу юрт буй, абсолютно цхьанна меттехь вообще хаа делла, я даже цкъа а леладо аьлла, я цу хӀуманна даже бала а ца кхочуш, иштта ситуация яра цхьа выжить дан гӀерташ. Ас ала таш ду. Короче, народ, мы все как бы выживали, пытались выжить, там, прокормиться, там, дакъа хьалахда, как-то восстановиться. А вот эти вот деятели всё это время сидели и шариатские вот эти законы там, хуярса, поправки всякие, вот, и баркъа цара бина болу болх хьагуш картина бу. Весело, я помню. Я немножко, как это самое, в колхозе работал, в колхозе, и нам там бывали случаи, то и закон, да, там, Ӏитта лорк. Короче, действовал закон ЧАССР. Он действовал, и он и разрабатывался. Уголовный кодекс, он разрабатывался, разрабатывался. В конце концов, они до конца не довели, резко ввели вот этот вот, и цара ала а ца эли. После военных действий, когда начались, после этого цара движение яьккхина. ХӀокхара яьккхина. А до этого был Чечено-Ингушский автономный республика. Я цуьнан уголовный кодекс и кодекс яра лелаш. Мы чисто по этому работали. О, структура этих правоохранительных органов болх бина вуй? Не, бац, я мэр, чин, мэр, и в колхозе работал, там бывало, там в суд надо было подать, там, или ещё что-нибудь. И работал этот, такой советский уголовный. Да, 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 пояснить он момент. Там даже перед вот это, перед вступлением, вот, перед тем, как статьи зачитать 92-го года Конституции, там указано, этот как бы переход, то есть какие-то статьи из ЧАССР, из СССР, вот этого предыдущих, они какие-то будут ещё временно работать, пока они не трансформируются, не преобразуются, не адаптируются под ситуацию, ну, в будущем, как бы. Там, ну, там парламент задание разработать уголовный кодекс, короче, согласно Конституции новопринятой. Ну, они не успели всё разработать, там, разогнали, не разогнали, а движение ещё версия. Поэтому и как-то надо было жить и на чём-то основываться. И как бы вот на этом основывались. Это как бы нету такого, что понимания, допустим, что вот это есть, а вот этого нету, это существует, а это не существует. Это не отрицает независимости, то есть, как бы я хочу сказать. Уголовный кодекс его никто не обсуждал, они взяли, сами ввели. Там обсуждение, там юкъе, там газет, журнал юкъе, и российский власть, в любом случае, так газета, там юкъе, да, никто не показывал, не рассказал, населению не сказал. Раз, ХӀун яра и шарӀ, хӀун яра и законаш ду, юкъа, и то там частично, да, законаш ду аьлла. Там, слышь, там кого-то палками побили, там кого-то, значит, Иза массарна дагадогӀу, любой организации, где-то, кажется, с года, если не ошибаюсь, 90, где-то уже вот к концу 98-го во всех государственных организациях было введено такое правило, я не знаю, как это, законно, незаконно, короче, мол вар цига хьавоуьйтуш. Любой организации. Министерство, не министерство, но все государственные организации мол вар назначить вина. Откуда-то, я не знаю, откуда он взялся, но, короче, закидывали какого-то человека, он приходил в эту организацию, и вплоть до министра, вот куда он пришёл, вот этот начальник вот этой организации, они должны были ему подчиняться. Он приходит такой важным лицом, так, короче, аш шун хӀинца хьехам бийр бу. И, короче, этот министр, начальник, милла валахь, короче, муха валахь, и шавик, короче, актовый зал, актовый зал хьа гулой, я просто знаю, как это происходило, я видел это, я свидетель. И хьа гулой, короче, и начинает по этому Корану, Сунне, он юьйцуш. И я помню, как люди относились к этому, как бывает, вот дети с уроков убегают, так же взрослые люди убегали с этого мероприятия. Мила, цхьа а веш вацар, цхьа а вообще бала бацар, никому до этого дела не было. Шариатский суд в 98-м году вести йира цара, шариатский суд мы районехь это яр. Мы там, когда отсуживали людей материальные ценности, которые они себе присвоили, не отдавали хозяйству, да, подавали туда в суд. Ну, они в основном решали в пользу этих, кто своровал, церан агӀор болар шарна, короче, антитаксари. Ничего не, государство ничего не возвращали. Принцип такой у них. Ну, помнишь шутку, помнишь? Короче, расследуется, короче, дело. Вот вор и вот потерпевший. И вот судья, короче, он открывает Коран, а там, короче, 100 долларов. Я говорю, так, короче, Коран хӀун боху? Так, короче, вроде бы, короче, как бы вор не виноват. Потом он перелистывает другую страницу, когда следующий аят, там, ну, короче, перелистывает он. И там ещё один 100 долларов. И начинает, короче, уже трансформироваться, типа, там уже потерпевший виноват уже в итоге. Потом он ещё перелистывает страницу, там уже, короче, всё, хана этому потерпевшему, он, короче, вообще виноват в том, что вор напал на него, забрал у него, он его спровоцировал, он, короче, буьйху мех, короче. Я сейчас утрирую, но примерно шутки, короче. Это все знают. Ну, так и было, на самом деле. Иштта дара, а там было панибратство, там хӀун дора цигахь, там осудить дан деза, цхьа баккхий нах тӀе а бахийта, цхьа пал лелабора цигахь. В основном, хӀун яра, взяточники яра сильнейшие. И молланаш, и шариатский судера молланаш баркъ йоху, хӀун яра, тӀе а озийна, мила вара цара цигахь цхьа. Ахьмад-Хьаьжа вац, цхьа певсуд яра цара еш. Телевизор чу цара шаьш хьагайтира, и цара, и, хӀун яра, подкупить дина хӀара вац, цара суьйли молла, муфтий. 3000 долларов хӀоран судьяшна дала а делла, они, значит, переделали всё дело. А кто помнит, когда назначили шариатского судью, молодого парня, ему 30 лет даже не было, я даже его лично видел, он сидел за четыре убийства, где-то в какой-то России, там, ну, где-то там сидел. Короче, криминал, ой, полный криминал. Молодой парень. Его назначили, он недолго там пробыл, но он был вот хьан дагавогӀуш, я просто, я помню, чётко дагавогӀуш, короче. Четыре убийства, хуняна, миняна, и прям у маьждигехь со гина, и кӀант. Даже в тот момент он был младше меня. Настолько было просто настолько кошмарная вот эта вот ситуация была, просто до того она была отвратительная, просто Невыносимое, нелогичное, никак не объяснимое. Короче, я просто не могу это никак. Не, Роберт, хьо харц ву. Убийца судья в шариате как раз им то, что им подходит. Шариатин дика судья волу гӀерташ ву. Он же кафиров убил, он не мусульман же убил. Я имею в виду, царна бохуш волу судья ву-кх церан ублюдочный шариат. Да, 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 им такой судья нужен. Беспристрастный. У него есть опыт, опыт у него есть. Ну, если рубанут голову, она рубанет, то и даже глазом не моргнет. Такой шариат, такой судья. Такая дикость, Али, вот такая дикость, и дикость. Вай гиъ йоьллина лелош ду лохко ма ду. Да, я не знаю, эти люди, как объяснить, чтоб поняли абсолютно. Так есть. Тут один встретился, о, Литва, цхьа жуьгти ву бах, вай нохчий дуьхьал ваьлла бохуш, хармат бохуш. Я им начал объяснять, иш, ахь ладуьйгӀира, ладуьйгӀира, ахь муха ладуьйгӀира, ты вот хоть знаешь, о чём говоришь? А, билхан, жуьгти, а. Абсолютно не слушает, ла ца дугӀу. Не стал спорить с ним, это бесполезно. Вообще ужас, тут темень, тьма беспросветная. И лай цкъа чу юсси хьуна, чу вассахь ара яккхур яц, аьтту ма дац лай, дуй? Ара яккха, представьте, лай, слабый стаг ма вай цо, вахтаӀош ма вай цо, тӀаккха хьайн чуьра ара яккха, доьналла долуш волу хьо, и эдар хӀумаш эца юкъера, дин юкъера хиъча хьо доьналла долуш, нийсонан тӀе гӀерташ, и доьналла ценить деш хьо волха, хӀара хӀума харц а ду, зудбер хьийзадар харц ду, догӀу хӀума дар харц ду, важа хӀума дар харц ду бохуш, хьо и къасто хьоьга доьналла далахь, хьайн кхетам болуш, и ма-дарра хьо ала, хьо борша доьналла долуш хьо волха, хьоьга и чуьра ала лаллур ю. Хьо и къаста а ваьхьаш вац, хьайн слабохарактерный хьо волуш, до того и цамгаро хьо лаьцна волх, лечиться далур дац цигахь. Цигахь ара яккхур яц и лай хӀума, ара даккхалур дац. И чӀогӀа характер йолуш, доьналла долуш хила везаш, кхетам, шен къоман чӀогӀа бала болуш волу стага ара йоккхур ю. Адамехь къахетам болуш волчо ара йоккхур ю, даьлча нах хьийзабар цо магор дац. ХӀунда аьлча цхьа стаг хьийзавар, кхин хӀума дар, зударий, наложницаш бохуш. ТӀаккха цхьа стагана бахам хьабаккхар хӀара а валь, эцо а, шен даймахка безачо, кхин хӀума дезачо, и хӀума чӀогӀа долий цуьнга эца хӀума, эцо ара лаллар ду. Адо цхьа посредственный стаг вуй, цуьнга и далур дац и. Вот эца хӀуманал чӀогӀа хила везаш ву стаг, вот цо ара доккху шен. Адо цхьа посредственный стаг вуй, цхьа массара а леладо, вай дайша лелийна, хӀара а лелийна, эцо, цунна и дер дац и. А посредственный, даим дукха хуьлуш бу уьш, и большинство. А что-то делают, цхьамма юкъ боккхуш берш, деш берш единицы хуьлуш бу. Но и цхьамма юкъ яьккхина, телефон яьккхина, но пользуются все. Цхьамма деш берш кӀезиг хуьлуш бу. Ара посредственный нах, ниже посред уьш ду, уьш бу. Вот цаьргара и ара яккха, цига дуккха къахьега дезаш, цхьа ситуаци хийцаяла еза, я Ӏедал, я цхьаммаш хийцадала, тӀаккха уже бало царна тӀехь болх. Тахана уьш хийцабалур бац. Но хийцалуш бу цхьа дера къахетам, кхетамаш бохуш бу нах. Дала мукъалахь. Ну, медленный процесс. Очень слабо вообще, да. Так и вот, всё это понял, узнал, и вот царна юкъахь тезет ван веза, царна юкъахь лела веза. Как белая, хьайн душе, как белая ворона сидит среди них, они абсолютно, да. И цундела и хьуьжарш, и расходаш, маьждигаш просто еш ма яц и до училищ духовный. Ара ца бовлийта, и расходаш еш, и пайденна боцуш болу учительш, царна зарплаташ луш, представьте, уьш кхобуш ма бу уьш. Церковь отделяй государство волуш, хӀорш кхобуш ма бу, и просто вай эцу чуьра ара ца довлийта хьоьгуш къа дай вайна. Вайн тӀехь къахьоьгуш ма ду, ара ца бовлийта. Ну, значит, Нигде на этой планете нет такого вот сравнения, как с нашей территорией, где на плотность населения установлено столько мечетей, установлено столько вот этих вот обучающих этой религии, там, всяких заведений нигде нету. Вот просто, вот возьмём концентрацию, как бы, вот, процентов отношения, там, вот, плотность населения, короче, как бы статистику возьмём, территория, количество этого, количество того, количество того, расположение, и ещё надо добавить туда и стоимость. Вот если мы все эти вот эти параметры возьмём, ни в одной точке планеты просто вот, который близко к этому будет по этой статистике подходить, там будет 0,01%. 0,1, 0,001% в сравнении будет такое. Настолько там плотность такая. Почему это делается? Задайте себе этот вопрос сами себе. Почему это происходит? И население мы, а то шен беш, хьуьжа, Чтобы чуть-чуть я подкорректирую, почему именно с нами это происходит? Вот более конкретный вопрос. Целенаправленно болх хир бу беш, ну, шен адам, шен цхьа корта хир ма беза, ас боху, хьуьжаре баьхна дӀаделла. Ва ас боху, сан английский мотт Ӏамо, сан учитель хӀунда ца вина нанять, ёлки-палки, хӀун. А английский мотт Ӏамийна сан болх хир бара, хӀума хир бара, хьуна цхьана ваха йиш яра. А бала, хьуна йийча, туда-сюда, тут не нравится кидает. До такой степени отупели, одубели, вообще сан хьекъал дӀа а даьхна. Хьамаш хилла. Коля, мастер, Коля, мастер, там, цӀа хӀун ду хаьа, цӀа хӀун ду хаьа, я тебе сейчас объясню. Вот знаешь, что происходит? Многие об этом не говорят и умалчивают. Вот смотри, там, в общем, короче, такая тенденция. Зударий ма буй, бераш кхиош, кӀентий кхиош, ну, не зудбераш, а именно кӀентий. И они соревнуются, знаешь, как у них сейчас, раньше было соревнование в том, что, вот, допустим, мой сын хороший математик, мой сын хороший физик, мой сын там хорошо огород копает, ну, послушный, асар до, кхидерг до, там, и, ну, ещё какие-то там качества. Вообще это как бы присуще женщинам, как бы преподносить своего ребёнка, это нормально, то есть это природное явление, биологически это нормально, там, да, никаких претензий нету. Это нормально, как бы родитель хочет гордиться своим ребёнком. Но тут что происходит? Теперь происходит другая уже ситуация. То есть не другая, та же самая ситуация, просто подменили вместо асар Коран, вместо там физики там тафсир, вместо там химии это, и, короче, просто заменили приоритеты. И вот теперь, на данный момент, я просто точно это знаю, я просто слышу это дело, мне доходят слухи, женщины соревнуются в том, что их дети, кто лучше знает Коран, кто лучше запоминает, кто лучше там комментирует, кто лучше исполняет. Вот никто этого не заметил, или я просто придумываю? Может, если я придумываю, мне, короче, можете остановить. Роберт, хӀинца TikTok чохь П. Фогель вац, видео Ӏош вара сан, хьуна вайзий иза? Мила ву его? Германия П. Фогель ца вайза. Если честно, я вообще TikTok, хуйня, я вот за всяким этим балаболом я не слежу просто. TikTok балаболица ба ас, и накъост вайзий хьуна ба ас, и молла вац. ЦӀе яккха со, цӀе яккха. П. Фогель ву-кх иза, известный гӀазкхийн маттахь переводчик яра. Вообще понятия. ЛадогӀа, короче, интересный момент ю цигахь. И накъост вац. Дахьар вообще бусулба дин, ас под вопрос хӀоттийначу хенахь, цуьнан видеош тӀенисвелира сан лет там 13-14 чу кегош дац, эцу хенахь дуьйна вуй, ара дӀахӀиттош машинаш, такбир бохуш, мохь бетташ, нахе бусулба дин тӀелоцийча хьала бохуш дац. Короче, Роберт, хеш варий со? Шун друг хьадийца, хьадийца. Хеш ву, хеш. Короче, цхьа интересный момент цига. Аса заметить динера. Ну, цхьа хаттар ло-кх цуьнга цу чохь, TikTok чохь. Хьо каждый кӀирнах хьажийца ма хуьлу аьлла дац. Хьан ахча мел ду, хӀун ду, ты чем зарабатываешь, бах, цхьамма дац. Аса ответный видео ю цо яьккхина. Ша хӀун яхьа, типа, къечара, хӀу чӀур-пучӀур, короче, ша цигара фирма яц, Сауди Араби хьуй, скорее всего. Цара хӀун олура цунах? Хьаж цӀа хьалхавала езаш ву мила ву Тесла, цунах хӀун олу гӀазкхийн маттахь? Не знаю, муфти? Не. Экскурсия алари цунах? Гид ца ала. Гид вуьтя, гид. А? Короче, и Пьер Фогель яц, йоккха жук хилла и накъост. Ас цхьацца хаттар динчу хенахь динах лаьцна дац, со блокировать ма винера, цо иштта неудобно до шена. И накъост ма хьан йита, и цунах тешаш хир волуш вац и, действительно. Со-м допускать деш вара и цӀа тешаш хир ву. И йоккха бизнес ю цо цигахь лелош. И нах хьаж цӀа цо кхоьхьуьйту, цунна ма дукха ахча луш хир ду, представь, до я Тесла. Ша, короче, нах тӀаьхьа хӀиттош, цига дӀаоьхуш ву боху цо хӀора кӀирнах, причём хӀора кӀирнах. Ты представляешь себе? Ну, Марси, там ничего удивительного нету, там, что ты говоришь. Абсолютно. Удивительное, суна-м ду удивительное. Да, удивительно. Это нормальное человеческое, там, Роберт, свободный. Не, сон просто и цо, и хене муха волуш ду боху, тоже ойла еш вара со. Сон тоже цхьа гӀеххьачул открытый хилла, сон вайша вай нохчи молла вац, кхузахь таммагӀ берг 200-300 евро лой хаьа, сон 200-300 евро нормально. Хетий, просто ван, ши-кхо дош аьлла, хьан вогӀу, да, айса хӀокхахь горгамаш хьакхийца зударий бахийча, 80-70 квадрат яц, яга 300 евро доккхучу хенахь неудобно хеташ хуьлу со, дукха-м дац, кӀезиг-м дац. ЦӀа веача, цигара цӀа веача, цхьана шина дийнахь хӀума ца йиъча, мегар ду, шу ма ю, вохуш ма ву, цига вуно диканиг яа ма хуьлий, цига шина дийнахь хӀума яа мега оьшуш дац, цигара хьан веанчо молло дуй, тойнера. Вистхила. Ветеран, хӀа, со хӀинца иза TikTok чохь да, со иштта цхьа рекламаш кегош, юкъахь возиться деш волуш да, церан рекламаш тӀе нисло со, кхин цхьаъ ву цуьнан цӀе хӀинца дагаръяьлла суна. И хӀун деш ву, хӀа, ветеран, цу чохь реклама летош шорта ахча дезий хаьа суна. И чохь рекламаш летош, и цуьнан цӀе хӀун яра те, на М вара-кх, хӀинца дагарвелли-кх суна. Цхьа йоцу хӀумаш йолуш. Вуй тоже бусулбанийн тӀеэцна ву ша бохуш, немцо. Рекламаш летош, нахана Къуръанаш Ӏамадой, кхин дой бохуш. Тоже шен бизнес хьаеш ву кӀант. ХӀара Пьер Фогель иза кӀур беш хилла, и хӀун деш ву те бохуш, ойла еш. Сайн пример ялор йо, хӀинца ас хӀун дийр дара, хӀинца со-м хӀума оьшуш вац, хӀинца ас хӀун дийр дара? Сайн нохчалла хӀуманна, и цхьацца, сайга далуш цхьацца хӀумаш дан гӀиртина-кх со. Ас хӀун дийр дара, хӀинца сан кхуза цхьаъ вевзинера-кх суна. ТӀаккха иза шен масийтта кӀант, зуда ву, эцна хьаьжцӀа вахана иза. Но цхьаъ вигна-кх цо. Хууш верг, хӀара санниг ву, хӀара хила там бу, хӀара санниг. Цунна билет ду ма яц, цунна даьлча кхаьрна лела ца хаьа, гид веза. Кхетий? Иштта вигна ас, хӀеллахь, ойла йо аса. ХӀинца ас хӀун дийр дара те аьлла? Значит, цига масийтта кӀант, зуда ву, хьо, юха и гиддана ахча луш, цунна билет оьцуш волу хьо аьтто болуш ву-кх хьо, Германе а веана, аьтто бина-кх хьан немцаша, аьтто бина-кх. Но уьш немцой бу кхуза аьтто бина, но хьо нохчи ву, деллахь, эца нохчехь. Цкъа хӀинца волий, нохча цӀа цхьа дика хӀума диний те ас? Цхьанне хӀинца тегана, эца дойр долу ахчана тӀера 1000 доллар делла, я 2000 доллар делла, хӀо дан, доьналла долуш, хӀума долуш. Ма эца гиддана ахча ло цунна. Цхьа нохчалла гайта хӀума хила ца деза эца стегехь. Цхьа нохчалла гайта, бусулбалла гайта, цо ахча кху циге дӀадаьхьи, цхьа пайден дац. Иза ма ша, Дала къобалдойла, хьажа хӀума эр ду моьттуш, ас цуьнга ма-дарра дийцча, тхойшинна юкъаметтиг юьйхира цо шен, кхин телефон ма тола ас, валла, воккха а ву мела. Кхин ма тола ас, ма-дарра дийцча ду ас. Кхин дан хӀума дацара баха эца ахчанах. Вай тиша хьал ма ду, вай нохчий гӀийла нах ма бу, кхин хьажо меттиг яцара аьлча, цунна ца тай, хӀунда аьлча ас ша хьастор ву моьттуш вара, бераш, зуда ву, гидна ахча а делла. Дуккха ахча дайна цо. Иштта эзаршкахь вай Нохчийчуьра кхузара да, эзаршкахь нохчий мел дукха ахча ду. Но нохчий сингаттамехь ю тахана, дуккха могуш боцуш, онкологи мел йолу агӀор. И ахча вай масийтта шарах ца боьлхуш сабар дина и ахча, цхьа Нохчийчохь хьал тада хьуьжарш йоьллачул больницан цхьа лоьраш балийна, ас сих-сих олу, и лоьраш балийча, цхьа бала вар валийча, теттан ахча а луш вайн лоьраш балур бан до Сауди Аравия, цара санна Европа, вай Россия, мел лоьраш балийна, и цхьа нахана, и цига ахча дӀахьочул бац, и цхьа ахча даха, допустим, подсчёт дича, 5000 доллар цхьамма дайчи, оьцуш хилчи, 3000 стаг оьцуш, 15 миллион, эца 15 миллион доллар хила ма цхьа 30 сов доьду и дӀа. Эца ахчанах шарахь Нохчийчохь мел дукха лоьраш латталур бара вайга, мел дукха нахана гӀуллакх далур дара вай. И ялсамане йоккха тӀедиллина бу, иштта и ахчанаш дӀа а дойуш, цхьа а къоман пайда боцуш нах. Хьан дашо олу делахь хӀинца, хӀокхахь и накъост вац, и Пьер Фогель, уьш боьлхуш гина-кх суна, хӀунда аьлла динарг, 10 тысяч тӀедаьккхина хьажа цӀа воьдург бохуш хабарш дуьйцу. Вон а тӀаккха ойла еш Ӏаш ву со. 10 тысяч плюс-минус хилийта и, даже 6-7 тысяч евро, даже 5 хилийта и. Цхьа накъост, хӀинца, допустим, со ву хьажийца вега, да? Ас цуьнан цо цхьаъ валалуриг, по-любому цхьа 1000 евро лур ду аьлла хета суна ас. До того дукха ахча ма дуй цхьана стага хьуна дохьуш дерг. А цо уьш мел вуьгуш хир ву цига, хӀора кӀирнах ву и цига дӀа а оьхуш. ХӀинца со нохчи ву аьлча, тхо меттиг соьца йоьхна-кх цунна, цхьа деши олу делахь, соьца йохо кийча ву иза, и ахча цига дӀахьажо кийча ву, нохчи гӀо дан кийча ваьлла, соьца меттиг йохо кийча ву. Кхин дац хьуна хӀун оьшу эр дара-кх ас, лагерехь ву-кх хьо. Кхин масийтта нохчи ву, цхьа бутт, цхьа 15 бутт хан йо лагерехь, хьуна хӀун оьшу эр дара-кх ас, со нохчи хилийтара цига, нохчи хилча суна, хӀунда аьлча эхь ду и. Хьуна хӀун оьшу, хьо хӀинца цига ву те, вац те? Аьлла дуй, гергарло дӀаха ду, аьтта ма ду. Кхетий? Суна цаьргара хӀумма а ца оьшу. Но ас и ди суна эхь хетар дара, до, цхьа нохчи ву лагерехь. ЦӀера ваьлла, хьавена, цӀера ваьлла, цӀа ван йиш яц, цу ма дац, я дӀанисвелла а вац, я вуьту ца вуьту ца хаьа. Сан нохчалла меттахъер яра сан. Но со хьаьжцӀа дуй, ас до цхьана хӀумаш хьаьжцӀа оьхур вацара со. Соьга нохчалла хилийтар бац иза. Со-м цаьргара хӀумма а оьшуш вац, но нохчи валахьара цига цхьа нохчи ву, кху ду, кхин хир ма ву, хӀун оьшу, хӀун ду? И доьналла, и нохчийн доьналла дац цаьрга, хӀунда аьлча и доьналла нохчийн хӀума хьаэцна. И до хьехам беш болу, и цӀахь буьйцуш болу и нах барий хӀора шара, и хӀора дийнах цига хьаьжцӀа. Эца иштта да, и машеникаш эгӀа беш, и нохчалла хьоьгара дӀа, дӀаелла вай нохчий. И юханехьа возвратить де, и цхьа доьналла долчара шегара нохчий, и хӀун ду хиъча, и дин дойтуш возвращать деш шу шега доьналла юханехьа. Дайша муха лелийнехь, хӀара цхьаболу нехан и доьналла дац, и возвратить дан дуй, хьайн маьрша къоман маьрша ву, хьа, иштта со эгӀийна ма хила, хӀара диннам суна ма довзар ма ца хила, хьа, хьаял сан маьрша ву аьлла, и ала баьхьаш бац вай нах, и ду, и дӀаелла и нохчий. Ас и дийр дацара. Цхьа нохчий ван вош, ас на своём примере бац, цхьа 15 бутт хан йоккхуш вош бу бац, цхьа тап аьлла дац, цунна лелуьйш, цо хӀара аьллера важа, ас ма эр ду дера, сайн ала маьрша волу дела аьлла ас. Кхин дан хӀума дацара, хьажо меттиг яцара хьуна и ахча аьлла. Ну, конечно, аьтта ма ду, аккха иштта дела дуй. Но суна уьш нохчий ца хета, хӀунда аьлча кхин нохчий хила безачехь, цара и нохчалла гойтур яц, цара шаьш бусулбалла гойтур ю цара, но нохчалла гойтур яц. Цундела дӀаяьлла вай Германехь, Францехь, цӀахь и нохчалла. Цундела вовшийн цхьаьнгара цхьа хӀума даьлча хаза хеташ, делуьйш, иштта чукхуьйсуш, иштта делаш ду вай нехан хӀума. ХӀунда аьлча и марзо, яхь-юьхь дӀаяьлла дела. Со вели. В общем, исламский бейсбол получается, да? Или как? Или как? Бизнес. Бейсбольный ислам, да? Бизнес ю-кх, Роберт, массо а меттехь ахча дукха лезаш йина, да, ма ватаг. Дела, хьала иштта. ХӀинцачула масийтта шо хьалха бакъал моьттира суна иштта цхьа лераме нах бу там, всё дела, нах цхьа принципы, цхьа иштта цхьа вон хӀума лаьаш бац, цо цхьа вониг деш делахь, иштта хаа ца хууш, шен цакхетам хилар тера деш хир ду цо бохуш, и хӀума дара. Ну, теперь всё понятно, да, цара лелош дерг. И бизнес изначально, и дин ша, изначально бизнес тӀехь доладелла ду дин, хӀунда аьлча и тӀемаш бу цара кхайкхина, каждая война за счёт грабежа хилла бу тӀом. ХӀунда аьлча грабёж еш ца хилча, и тӀом ма ша эца армино содержать делуш ца хилла. Этиш, за счёт грабежа. А и хӀун ю, знамя, религия, и джихад ду бохуш, за счёт грабежа дин ду, и грабить деш ца хилча, и джихад цара дийр дацара, церан ницкъ хир бацара, я амала, и шаьш подчинять деш долу къаьмнаш дайа, байа бойуш, доьлла вайреш, байа бойуш, вуьш, зударий бераш дохка а дохкуш, хӀунда аьлча зудчунах берах дика ахча луш хилла. Церан бахам дола а боккхуш, уьш дохка а духкуш, чӀогӀа выгодный бизнес хилла и джихад эцу хенахь. ХӀунда аьлча позволено было убивать, грабить, хӀунда аьлча и мостагӀа ву, кафир ву, цунна хӀун хьаяккха мегаш ду, и зуда, бер дохка мегаш ду. ЧӀогӀа выгодно хилла и. Цундела Ас вецагам хӀара хӀо заманчуьра таг ву иза, и накъост болх беш волу до бусулба дин тӀелаьцна ву бохуш до Германи боксер вайза Пьер Фогель. Цуьнан тӀехь наблюдать, ну, случайно хьакхуьйсу суна, уьш до сих пор и хӀумаш яц, тӀенисло со, 80 тысяч подписчик ву цуьнан. Через раз 200-300 тысяч просмотр ву цуьнан, кхетий, ойла ен цо, шен нормально бизнес еш ву и цу тӀехь дац. Цуьнан болх беш, это значит, болх беш вац, цуьнан болх бан луур дац. ХӀа, не, цуьнга хеттарш деш наха болу чохь, цо ответный видео юкъа яьккхина, хьо хӀун лелош ву боху цара, откуда деньги боху, кхетий? ХӀо тӀаккха цхьа реза воцуш хӀу дуьхьал видео яьккхина, ша типа хьаьжцӀа иштта гид ву ша, хӀара важа, кхетий? ТӀаккха ойла еш ву со. ХӀокху чохь TikTok чохь канал йина цо, хӀинццалц я ма яцара цуьнан YouTube чохь вара. Хьуна до цхьа Свенлав бохуш, тоже дин тӀеэцна, цхьа немцо вара. И Сири вон, и чувоьллина юкъе масийтта шо хан тоьхна. Цул тӀаьхьа тӀепаза вайна и гучура дӀа а ваьлла, тюрьма чуьра араваьлла, хьуна юххе хӀуттуш вац, маж дӀа а еш, короче, всё. Кхин и хӀуманна юкъа гӀоьртар вац аьлла. И йистагӀваьлла, ну, хӀара шен кхидӀа шен продолжение еш ву шен, ну, шен бизнес еш ву кхара доцца аьлча. И ца кхеташ верг, и бакъалла лелаш ву моьттуш хир ву. ХӀара бизнес еш ву, хьо чисто цуьнан и анкета дац, хьо цуьнга хьаьжча гуш ду-кх иза. Бизнес еш ву. Что-то прослушал. Роберт, хьуна Пьер Фогель ца вовза, ма доккха хӀума ду и ца вовзар. Вообще в курсе вас, вообще не знаю. ДӀавала иза вообще популярный чувак, ну. Мел ву, примерно, это кто хӀун динарг, пусть гордится происхождением, цхьа вац, рыжий волуш цхьа эскхи. Точно, иза ву только немец ву. Немец ву-кх, хӀа? Хьуна вайзий, Ибрахим? Вайза, вайза. Мотт Ӏамош. Происхождением оцо бохуш. Он не гордится Гитлером или что? Не понял. Роберт, шен по молодости как-то туркой дӀаса разный къоман нах хилла цуьнан накъостий дац, иза юкъа оттаелла, и пошло-поехало, дац, до сих пор хӀинца. Фогель бар я, Фогель? Пьер Фогель аьлла вазина ву-кх, Пьер. Фогель, и мотт Ӏамош ву со, и птица боху ду, моьтту суна дуй, Фогель, птица дуй, мотт Фогель, птица боху ду. Дуй, ну, фамилия хьоза ду-кх, хьоза хуьлу-кх. Шок лоькхуш стаг ву-кх. Цуьнан фамилия. Мне кажется, это естественный процесс, потому что там сейчас иммигранты туда-сюда, это как бы реакция на вот это, на всё это, короче, там, реакция есть просто местного населения. Это нормально, это одобряемо, цхьа бехк бац, цхьа нормально, нормально, духу вообще. Роберт, хӀинца и ма буй. Цуьнан бехк бац, бехк хьенан бу, эгӀабойтуш нах хилча, эгӀош верг вер ву. Кхетий, эгӀабойтуш нах хилча, конечно, найдётся. И ца валахь, кхиниг вер вара. Вот нехан бу шаьш эгӀабайтар бехк. Дуй, велис. Ветеран, хьажа, представь, и Пьер Фогель болх беш воцуш волу, инзаре дуккха а нехан хьажалахь. Цо 10-20 тысяч, даже больше в месяц оборот еш хила там бу цо, суна ца хаьа, хӀун деш ву. Ну, плюс-минус, шен заработок хир ю. И цунах хӀинца и бакъдерг гучудаьлча, цо и Ӏадуьтур ду аьлла хета, тем более немцо ву иза. Цунна луур дац, и саца луур дац цунна, он вид, цунна кхеча вар сом даккха езар ма ду цунна. Цунна къахьегар ма ду, иштта марзвелла волу стаг мошенническим путём мер ду зарабатывать еш хила стаг вац, он никогда не пойдёт на стройку. Цхьа къахьега цунна луур ма дац, уже заложиться дина ма ду цунна къахьега, цунна уже адамаш эгӀо дика ма дуй. Ну, конечно, цунна луур дац. Цхьанне ма луур дац. И харц ли шу, и он брешет, там, врёт, или что он делает? И что он делает вообще? И Пьер Фогель, Роберт. Иза, и шен дин дуьйцуш ву, как бы, кхетий, типа салафист ву боху. А хочешь, вообще просто разрекламировали там, мне интересно вообще. Ну, да. Ссылка есть там, ссылку дайте. Чохь ву Пьер Фогель, дӀавазванаш, масса войш ма ву иза. Кроме немецкого, кхин мотт хаьий цунна, гӀазкхийн мотт? Ца хаьа, цхьа видео яра цуьнан гӀазкхийн маттахь перевод дина, цо цхьа хьераваьлла стол тӀе буй беш. И гинийла и видео? Не, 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 Гиндмюкеш дукха дика переводить веш ву, са ма гатдеш, видео гӀаьскхи маттахь йолуш ву. Йо, баха. ГӀаьскхи маттахь хьаьжа цхьаъ гинера суна перевод дина, цо цхьаъ гинера. Ю дера, Гиндмюкеш дика переводить ву. Вот, ладно, оставим эти частные случаи, блогер, они вообще никак не влияют. Роберт, частный случай яц, просто блогер вац, хьалхе дина хьавоше истори йолуш стаг ву, кхетий хьо. Цунна и нахана вовзуш ву хӀокху Германехь, Австрехь, Швейцарехь, массарахь, кхетий хьо. Немцой мотт буьйцуш буй, царна юкъахь вовзуш ву и хьажалахь. Суна а вовзуш волу инзаре дуккха а, со жима бер долуш дуьйна да, просто иза видеош чухула дац, кхетий хьо. Иза накъост ву, как бы, цхьа жим, ну, воккхача дебил кхетта со, жима волчу нахьа иштта, бакъала багахь мотт хилча, дӀа а сахилча, цо цхьа хӀума юьйцу, цхьа хӀума дуьйцу моттара суна, дина тӀе эцна сахилча. Со цхьа жима сомневаться дан волавелча, первый цуьнан видео тӀе нисвеллера, со цхьа хӀун яьхниг «100 знамений Аллаха» аьлла цхьа видео яра суна. Чисто цхьа на слово теша а теш, эцу хенахь теш еза, эцу хенахь мел хан еза, 13-14 шо дара максимум, кхин хан яцара сан. Кхетий, и накъост вовшах волу дуккха. Я понял, я понял. В общем, короче, распространяется тема такая. Он обычный русский парень. Потом он обычный, подожди, забыли, забыли. Он обычный немецкий парень. Потом, он не обычный немецкий парень, забыли, да, я продолжу. В Америке, когда теракт произошёл, вот эти, там, эти, он обычный армянский парень. Иштта дӀадуьйцуш ду иза. ИбрахӀим, хьуна хӀокху немцойн мотт буьйцуш пространство яц, кхузахь мел молланаш сразу коьрте бо хьуна. Абу Бара ву и, мила ву иза, Пье Фогель, цунна хилла волу и накъост Свен Лав, и вообще маж дӀа а яьккхина, ведда, и вообще бусулба боцуш кхин дац. Суна вообще-то и Фогель воцург кхин баш вайза а ца вай, кхин цхьа а ву, цхьа мохь бехчий, там, короче, вообще разворот там, буйнаш дилестуши, вот, хьехам бечига. Сальто юйцу, сальто юйцу. Юха цхьа Робертс гойтуш вуй, цхьа постоянно велха а волуш, вроде корону надо привести бохуш. Не, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий шуна, и нахана вовшах, нахана тӀе дика влияние еш, шен куш йоккхуш ву и тӀаккха. Со просто донести дан гӀертарг хӀун дара, иштта шуна ма моьтту честный нах бац шуна, иштта ала гӀертара со. Шайн гӀуллакхана лелаш бу ала гӀерташ волу. Шуна ца хилчи, вай цӀа еарх, и цхьа массе гӀуммонаш, и дуьхьал еъниг хӀун яра даг ца доху шуна, мел долу адам буьйсанна тӀехь дӀатеттабелла, шиъ даьлчи, кхоъ даьлчи соьга вой. Аса, со ца воху, суна я же вижу, и адам кхетам боцу дела, деана адам, эгӀо, Рамзанан, шайн адам управление хӀума дан, шаьш цхьа диканиг хуьлуш, и кхетам боцучу нахана юкъахь уьш еа хуьлуш, и диканиг ма хуьлий, он, видите, можно заработать очки, адам эгӀадар, со ца оьцу цига. Но ас цхьа а молу, цхьа а ду шуна, хӀара цхьа хьаеанехь, уже цхьа а еанехь, хӀокхахь соцур дош дац шуна, хӀу еана, гӀуммо еана, цхьа а яхьар йош ю шуна аьлла. Хьан жима хан яьлча, действительно, йоккху. Кхин цхьа хӀумаш йоккху. А ваьллича, хьало, через дин йолу и мел долу халкъ эгӀий. Нах буьйсанна тӀехь дӀа а оьхуш, очередашкахь а лаьтташ. И дин йолу гуш ма дуй, мошенничество гучу ма делий. И цхьаъ ма дац, иштта эгӀа а деш, и адам дуй, и адам цхьа иштта цхьа изменение, иштта хӀуманна тӀехь цхьа чудесаш еш, цхьа хӀумаш еш. Они видят, что есть запрос общества на какие-то чудеса, гӀуммо езий, мас езий цигара бохуш. Пайхамар ву бохуш волу, цунна эццахь латтина йолу мас Нохчийчохь дӀаюькъар йоций ца хаьа вайна. ХӀокхахь екъале хила моменташ хила хир ма иш, екъа хиццаца ларйина, хӀокхунна дӀаю, цхьа мас луш, вукхунна мас луш дӀаюькъуш. Ну, эццал уровне Ӏовдал хила ма ца дезий халкъ. Ну, иштта управлять деш ду-кх вай. Цундела и эцу дин чуьра ара ца долуьйту, иштта эгӀа а деш, мас еана шуна, гӀуммо еана шуна, хӀара ю шуна бохуш. ТӀаккха тем более хьаьжцӀа оьхуш, схьаоьхуш, нах бу цига дӀахьежош, схьахьехо, духовный ваххо шуна. Они на этом очень хорошо зарабатывают, хӀора стагана хьаьжцӀа оьцу шуна тӀера ахча дуьсу, кхуьум дуьсу. И нах, им, допустим, лор хьалаьтташ, лоран, и шен действительно лор волу, эцу лоьран кхуьум ма хууш ца хуьлу. Цунна кхуьум ма хаьа оьшуш дац, и шен лоьре бохийчарна. Цунна кхуьум ма ца хаьа цунна, цунна хаьа оьшуш дац. Но и дика лор волу, и нахана везаш хуьлу. Ну, цунна кхин ца хаьа, цунна бехк бац кхуьум ма ца хиъчи. Ну, хӀара хӀумаш юй, хӀокхарна а ца хаьа кхуьум ма, и нах эгӀо хууш. Ветеран, ветеран, юха, сан бехк ма била. А вот этот лор, который шен бохуш, дика хууш, нах метта а балош, хаза, из того света он вытаскивает этих людей. Но он круглосуточно занимается тем, что спасает людей. Но он не успевает просто ламаза, там, задумываться, у него даже, он не успевает там прочитать аят, ознакомиться с ним, проанализировать его. У него нету на это времени, он спасает постоянно людей. ХӀинца хьан деш юкъа цхьа мер дара, син даже буьйсан хийла цӀахь сменехь волчу шен ца даӀаш волчун сама дӀай хийла цӀера хьавало везаш хуьлуш, операци еш йолу лор шен ца даӀа, хотя кӀезиг ца даӀа, цӀера хьавалош хийла хуьлу-кх вайн лор оьшуш эццал. Цунна кхин ма хаьа, оьшуш дац шен болх. Давай более конкретный пример. Мой, наш соотечественник Баиев, вот этот, имя не помню, Баиев, на весь мир известный. Он неделю не спал, там спасал людей. Но цо цхьа ламаз ца дина цунна кӀирнах. Цунна хӀун до вай? Со хӀун ала гӀерта, Роберт, хьажалахь, хӀинца и лоьраш бац. Эцарел дукха бу-кх и молланаш Нохчийчохь. Представьте, эца лоьрел дукха бу-кх и молланаш. И молланаш эцара Ӏедало дерзийна ахча луш ду царна, наха ахча луш ду, уьш вон Ӏаш бац, царна и динна мел дика хӀума ду. Царна мел дика ду, царна и динна дойзу мел дика ду царна. Молло цхьа 100 тысяч оьцу боху, бакъ дуй? ХӀинца ца, молланаш ма 100 тысяч царна хӀун ю, 100 тысяч хӀун ю? 100 тысяч царна хӀун ю? Цара до, зуда яьллинчо и цига юкъаш ву. Таг велчехь ахча луш ду, цхьа шина тагана юкъа разборкаш хуьлий? ХӀинца цхьаъ мо даже разборкаш ягӀур бу кхунаш, цхьаъ наркота йоьхкина ву, важа эццу цара вовшийн разборка хуьлу-кх цаьршинна. Эцце ван эц молло разборка йир юкъа, эц юкъехь. Ӏедало хӀоттийна зарплата дуй боху дара сан. Зарплата ду, ду дера, зарплата ду дера, зарплата ду. Ма дера. 100 тысяч ца хаьа суна, мел ду ца хаьа суна, церан зарплата мел ду ца хаьа суна, ахь доход баха моьттуш вара суна. Зарплата церан мел ду. Шен 70 тысяч ду аьлла, цӀахь. Зарплата ца хаьа. Вы затронули болезненную тему. Перестаньте об этом говорить. Это закрытая тема. Зарплата ца хаьа суна, но мы, вай хӀун ду, мы будем опираться. Не, Нохчийчохь болчарна даккхий зарплаташ дац уьш, моллин луш дерш. ХӀинца вай цхьа бух болуш шу. ХӀинца Медведев. Зарплаташ дац врачашера даже. ХӀинца Медведев ша паччахь волчу хенахь аьлла, я сам слышал, шу наха хеза хир ду. Кавказехь, Нохчийчохь молланаш рисковать деш бу, бойуш бу, ма ду, уьш ларбан беза, охрана еза царна, зарплаташ хӀитто деза. Значит, цо аьллий хила ма дай. А уьш царна зарплаташ хӀумаш муха дара, уьш дӀабазбина бара хӀинца. Тхан юьртан молланаш и хьуьжарехь болх беш берш уьш мича базбина бара? Они были записаны тхан юьртера хьуьжарехь хилларш, цхьа жима хьуьжарехь бина ас болх. Даже со вара военный аьлла вазийна вара со. ТӀаккха дерг хӀун дара, пока доге балансе яккхалц военный аьлла хир ду шуна аьлла. ТӀаккха и молланаш военный базбина бара. Они числились в структуре, оттуда получали зарплату. Кхетий шу хӀинца, ойла еш? Военный стрелок вазийна, кхиниг ваз, командир один, да, они, Ӏедало. ХӀан, ду, да, цара хӀинца шайн кхечӀа вара хир ду церан, эцу хенахь и хьуьжарехь болх беш, мел беш, они цхьа структурашкахь дӀа а базбой. ТӀаккха представьте, уьш эцу системан болх беш нах бац уьш. Уьш халкъан болх беш ма бац уьш. Уьш на систему, эцу системан болх беш нах ма бу уьш. Соьга бан ца белла, и цара юьйцуш йолу, и молланаш эцу хьуьжарехь юьйцуш йолу харцо ла ца лайна. Хотя и сайн тренер болх беш вара, и заллина чохь. И эццал болх беш вара сайн. Царна со новкъа вара, хӀунда аьлча тхо вообще разный конфликташ хилар тхан. ХӀунда аьлча и динций, маршонций, уьш маршо езаш нах бара. А вообще ХӀун бара? Систему, чтобы в будущем установить шариат. Как действуют на сегодняшний день европейские наши соотечественники? Роберт, дика тӀаьхьа ца кхийра со. Цара ахь боху и нах буй, ахь буьйцуш болу нах буй, цара и момент буй, цара использовать йина в своих корыстных целях, чтобы потом в будущем установить слово Аллаха. По этой же аналогии, по этой же концепции сегодняшние европейские чеченцы, НИСО там и так далее, они хотят вот так же использовать вот это вот, манипулировать, чтобы установить там в будущем когда-нибудь какой-нибудь там, какой-то там их голове какое-то там, этот, государственное устройство. Сан эца директорца къамел хуьлу цхьана дийнахь, ас бах, хьажахьа, бах ас. Аша лелорг, аша дуьйцург шаьш теша а тешаш дуьйцуш дуй аша, олу-кх ас цуьнга. Да тахана туьйранаш дуьйцуш дуй цаьрга? Хезаш. ТӀаккха иштта хӀумаш аьллера, тӀаккха со везийла а дац, тӀаккха царна лууш схьаэцна а вацара со цига. Кхиниг даже учитель английского языка нисса эца хьуьжар дуй лахь Ӏаш волу, иза ца эцийтара цара. А там работала семейка, чисто шайн семейка ю церг цига болх беш. ТӀаккха и шайн семейка йоцу, кхин цхьа посторонний ца лара, дан хӀума а ца хилла, эца хьаоьцучу алара иштта эцна вара со. Кхиниш цара оьцуьйтуш бацара цхьа, кхин наукаш, предметаш, аммаш ца эцийта вара цара. И шайн семейка а цара и даийта доьш цунна, и волчера дӀа а ца боьлхуш, и дийнах, буса цига Ӏаш, кормиться деш цунна юуш, молуш цунна, и мел йолу сом дӀа оьза, схьа оьза, тӀаккха уьш церан да мотт бетташ ву бохуш вуьйцуш вара. Уьш шайн дуккха дуьйна дӀа шайн Ӏедал болх беш, тӀаккха цара хӀун до, эца Ӏедало шайн дуккха дуьйна дӀа шайн болх беш хилла болу нах, они их не бросают. Уьш цхьаьнхьа устроить бан безаш бу шайн Ӏедал хьадеача. Они их кхин царна хууш бан дац, эца накъостий хьуьжар дӀаелла олу, и хьуьжар елла лууш дерг иза а вац, дуьйдина понимаю, эца хенахь суна хаар цо шена, и ахча а дойуш, командир валах цо просто йоьллар йоций хаар суна. Цуьнга хьуьжар дӀаелла олу, хӀунда аьлча и нах эгӀо, молодёжь эгӀо езаш ю, а хӀара нах устроить бан безаш бу. Они должны получать зарплату, хӀунда аьлча церан Ӏедал хьадеана. Цунна никакого смысла, интерес йолуш хӀума дац цунна и хьуьжар йиллина, и содержать деш теттина ахча а дойуш цунца. Ну, его заставили. Ну, суна и хаьа, нахана и ца хаьа. Ну, суна хаьа, дина хир дуй. И нах трудоустроить бан безаш бу. Их там десяток человек, и семейка, хӀунда аьлча цара кхин хууш хӀума дац, шайн Ӏедал хьадеана, через посредством хӀара йохкийла дуккха дуьйна, хӀумаш кара и молодёжь, эгӀа еш иштта хьайохьуш, уьш шайн хӀинца и хӀумаш дӀанисъелла уьш. Цхьаъ а, до хьаьжцӀа хьежочехь, вара юха важа цхьара батальонехь ГСМ хаийнера, цо и ГСМ йоьхкина, йоьхкина, хӀара ден мерха воцуш, хӀара декхар воцуш, хӀунда важа кхечанхьа хаийна ю, уьш дӀанисъелла хӀумаш ю уьш. Уьш ша цара дуьххьара къам доьхкина церан дайшкара дуьйна дӀа. ТӀаккха шайн царна чӀогӀа выгодно ду и дин, и динехула. ХӀунда аьлча и дин дезаш нах я цхьа хӀума дац, но цхьа лело кеп лело, дойуш болу. Шайна аса элира шайн хӀара ха хууш дуьйцуш ду вай, теша а тешаш аьлла. ТӀаккха со царна везийла, цаьрца иштта хӀума а хӀоттаделла, со кхин балха ара а ца волуш, цхьана шина дийнах ара ца волу со, боху хӀунда ца, а, ца волу со. Ва иза хӀун хилла, иштта, ца волу со, дац. Ас бесплатно бийр бу, ара только шоьца бийр бац, аьлла, дуй? Бераш ам. Ас баккха юха ца вала, сайн хала гӀовш тоьхна долу, даьхни кхаьбна гӀовш тоьхна ахча дара, 40 тысяч доллар дайна, зал йира ас. И ахча дайна аса. Цхьа кхин вариант иштта зал лаьтташ ю сан. Цхьа жима болх бира ас, хала гӀовш тоьхна ахча дара. Просто и системан кӀел ца ваха гӀерташ къахьега, хала даьккхина долу ахча ду, я ца юуш, ма даже тхайна елча дӀаюллур ваьлча, 150 тысяч ахча цуьнниг цо юкъу чекхъяьккхина дац. А хӀорш шайн сом даьлча хӀуъа дийр долуш бу, а со сайн ахча дайина, и цхьа хир дацара те аьлла ваьллера со. Сайн, а хӀорш сом даккха кхара хӀуъа дийр долуш нах бу уьш. Эцу нахехь со ца теша. Со вели. Оцу лоьрех лаьцна кхин а цхьа хӀума тӀетухур дара, цигахь муха ву хаьа, хӀинца нормально лор вуй цигахь хаза шен специальность шен хаа а ховш. Ву-кх иза. Цунна хӀинца хьол хьалххе дийна дахь болх беш берш шайцун ассистенташ ала, иштта берш, царна юкъе вообще хӀун ду, мила ду а ца ховш, диплом а эцна, дӀа юха а хӀоттабай, и он должен, царна тӀехула кхетайо, царна хьалхара, шена хьалхара он должен тянуть это. ХӀан-хӀа аьлла, и ша цхьа жимма уже ша цомгуш хилий, ца баллай аьлла, дӀавоьду цигара. Нормальный врачи ца сецна цигахь, кхетайо, ца вита цара болх бан. Иза ю цигахь проблема. Аппаратураш, меллаша йо хьуна цигахь хьаэцна. Ну, хӀун дан царах, тӀехь болх бан саг ца хилча? Ца ду. Кхетайо? Мелла моллаш ю Они там сами не лечатся, эц хьавенарг, эц кислород. Вообще, короче, цӀе ю, аппаратура ю, мел йолу устройстваш ю, но специалистов на них не хватает, нету. Иштта ю цигахь. Хьо с 86-го даже хӀун ю аса, с 91-го йолуш мединститут яьккхина медсестра ю бохуш, до сих пор медсестра лелаш ю, кхин лакхахь хьал ца валийта, дӀа а девлла, цхьа взятка или цхьа хӀума ца дича. Кхетий хьо? Она работает, кхин шен дан хӀума доцуш лелаш ю аса, сайн дика йовзуш, йийца хьуна ас, девзан дела. А цигахь больница вай всё равно шорта ма юй. И нету специалистов, не хватает. Цхьа жима ховшага, цунна гергарло ши ази, хаалахь, ца хаалахь, хаахь, ца хаахь, цунна юхе хӀоттавой. И это, конечно, тебе надоедает, хьо 24 часа болх бан безаш. Дорогие соотечественники, операция хьавадой, дӀавадой. Часы отсчитывают последние минуты. Бехк белаш, бехк белаш, бехк белаш, бехк белаш. Вот, конечно, это частная история, конечно, весёлая, это грустно или там плаксиво, драматически, я понимаю. Но дело в том, просто вот я снова и снова поднимаю тему, мы просто её, короче, берём, короче, о, как это плохо, олий, вот как это отвратительно, олий, короче, и дальше, короче, живём свою жизнь и начинаем обсуждать, короче, там какие-то свободные, дайте мне сказать уже, я очень редко говорю, все знают, что я очень редко говорю. У нас, короче, взяли, сделали, изменили Конституцию в 96-м году. Перед этим, ещё до 6 августа, до того, как мы освободили своё государство, за месяц до этого уже закрепили документ, который я зачитывал, этом, шариатский кодекс, уголовный кодекс. И вот, короче, что происходит? Есть уголовный кодекс, потом освобождаемся, потом мы берём, короче, вводим запрет на мальчики, девочки в одних автобусах не могут ехать. Это уже в сентябре было. Кто это помнит, это помнит. Если я ошибаюсь, можете, то есть если я вру, можете мне сказать. Это было? Было. Потом в декабре уже, в ноябре они уже сделали проект, изменили Конституцию, и хьалха до этого за полгода шариатские, гӀуняданы, школьные программы, то, что они вот это вот замутили, цигахь утвердить дан гӀиртина уьш. И они типа утвердили. С этим надо разбираться. Если мы будем, вот просто вот, солнце взошло, ага, солнце, травка зеленеет. Вот, иштта дуьтий? Да, короче, так же и будет. Солнце взошло, потом травка зеленеет, осень наступила, зима наступила, лето наступило. Вот, иштта и душевое. Надо разбираться в этом моменте. Что уже, я уже неделю уже просто намекаю вам, читаю эту шариатскую и женским голосом, мужским голосом, отрывки, не отрывки. Я вообще не вижу реакции какой-то. И представь, сейчас мы не видим эту реакцию, а когда вот тогда это происходило, вообще не было реакции. ХӀинца хьекъал долу нах бу кхузахь. Интернет кегий нах бу. Дуьне диъан, схьадиъан, хьа а эцна, короче, перемолоть йина, через миксер, цунах фарш йина. Нах бу кхузахь уже. И мы продолжаем игнорировать вот эту тему. Я просто вот, я действительно наблюдал. Я не для того, чтобы закидывал, чтобы там, о, как, короче, оказывается, я обнаружил какую-то статью. Нет, это не так было. Я закинул, посмотрел, послушал. Ага, короче, там пару человек среагировали и дальше пошли мороженое кушать. Хорошо, на второй день я закидываю, опять там что-то это. Неделю я уже закидываю. Я уже чувствую, что это, короче, вообще, это, короче, можно в мусорку кинуть. Как и сделали в 96-м году. Это с этой нашей конституцией. То есть кинули наш народ в мусорку. Вот взяли весь народ, берут какие-то пару человек и закидывают в мусорку. Вот там мы обсуждали мы этот вопрос. Альберт. Всё, я просто, я не могу, у меня нет слов сформулировать свои эмоции. Я сижу и наблюдаю, когда же, когда же? Я уже намекаю, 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 намекаю. Нет, короче, продолжается, короче, Новый год, Рождество, ну и так далее. Отряхнулись и пошли дальше. Мис ба, хӀинца и правительство ю бохуча, действующий закон, да, и Роберт, да, мис ба обсуждать дан дезаш ду, и он ду, и вайн тӀехь лаьтташ ду-кх, хӀинца диг санна тӀехула кхочуш ду, да. Может, я неправильно объясняю, какие-то вещи, может, я не так говорю, может, я не сват, может, я... Да, сегодня мы говорили, там, заголовок, он, чукъо, Закаевский, Милвари, Яндарби, церан закон ду, цара хьадеана аьлла. Мы сегодня говорили на эту тему уже. Нужно закинуть его, всюду распространять, аьлла это. Ну, заподписать его, Яндарбиев, тӀом боьдуш болу шайн. В июле дари цо, как её, подписать, Яндарбиевск. Идиговский, Яндарбиевский, Закаевский закон ду хьадеана откуда-то, непонятно откуда, кто им сунул его. Подожди, вот я смотрю, я что хочу? Вот Закаева родственники есть, у Идигова есть родственники, у другого, у другого, у другого, там тысячи, захалш бу, юкъаметтигаш ю, там, тун вежарий, дӀаяхана нус, мус, дӀаяханарг, схьаяханарг, там, короче, у нас же такая, у нас же просто плохо, и мои вай, клубок мои вай. Неужели никто не говорит: «Эй, нагӀос, эй, нагӀос, нус хьавел или тунлаш хьавел, или гӀош хьавел, захал, хьагулбел, схьагулбел». Ца, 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 вай юкъа ца, ош хӀун лела, мила? Халкъан подстава еш ма ю ош. Вы ж народ подставляете. Ой, там речь не идёт уже о наших личных отношениях. Там личности не должно быть. Возьмите уголовный, вот, почитайте. Я уже неделю озвучиваю. Головку засуньте там, хуйня, меня, боже, это что такое вообще? И Таня говорит вообще, я муну. Представляете, чеченский народ создаёт государство, утверждает этот кодекс, и потом идёт, короче, ООН и говорит: «Вот наш кодекс». Потом ООН, короче, на весь мир читает. Так, короче, слушайте, вся планета, слушайте. Вот мы признали чеченское государство независимым. У них вот такой уголовный кодекс. Давайте зачитывать. Так, пожалуйста, вам слово, мистер Джон. И Джон начинает зачитывать. Так, засуньте головку, хуя. Это что такое вообще? Роберт, цхьа ши дош ала мегадарий ас? ХӀинца ахь тахана дуьйцуш дерг дуй, уже суна дагадогӀуша, вай оцу ЧДП чохь цхьа шо сов хан ю-кх. Именно а дуьйцуш, ну, кхин хӀун дагадо вай, хӀун де вай? Вот есть муха, как поступить, как сделать. Цу чохь ИбрахӀимс, Тевзанс, массо а хенахь вай Конституци хӀора ден по пунктам охьа а оьшуш, стабильно хьаэхьаш лелла, ну, кхин тахана дац-кх вай кера хӀума, суна-м ца хаьа, как это сделать. Муха, хӀун де вай, цхьанна шен йолчу цхьа идея. А вот просто если бы я был на месте там этих людей, одного из этих людей, кто вот этот кодекс принёс, клянусь, вот, я не знаю, чем угодно клянусь, са деваш вуй, да, дуьтур ву, да, дуьтур ву, потому что там он, там как бы он будет, вот, деваш, дешиш, там, короче, мои родовые, вот, мои люди, и сказали: «А он это, я вообще, ты чё, халкъан хӀара дӀагайта вала, Хьо тхо яхьуш хӀуттуш ву хьо? Ты же представляешь народ, ты какой кодекс принёс? Что за головка? Какой член? Что за секс? Они там закопали живьём меня бы. Почему их не закопали? Почему? Почему это так? Это вот так, они вот гордо, ши маж вахес, и уголовный Они не и поправ, все поняли. Государственный ислам, все поняли все. Клянусь Аллахом, я тебе говорю, Аллах ваца, Аллах, я бала бас. Меня закопали бы, вот как только я просто всё быгардели, меня закопали бы на месте. Мои же родственники. Они его не печатали нигде. Где ты видел, чтобы его печатали? Где-то напечатали уголовный кодекс. Подписали, в стол засунули там, лазили. Она хуже моя, хилла даже. Для меня эта новость была, что его вообще тут принял какой-то, блядь, Яндарбиев ещё до окончания, идёт война, он где-то его подписал и куда-то всунул его. За месяц, за месяц. За месяц. А ему нужно было скрутить этот кодекс трубочку, в одно место ему засунуть надо было этому Яндарбиеву. Вай доккха дон, валлахӀи, ша цхьа нохчо ву бохуш, чу дог долуш саг, оцу разрухи тӀе саг хьан цӀа вирзиний, дӀанисвеллий, цхьаъ дина вала, цу юкъе а хӀуманаш кегийра. Как можно вообще даже успеть? Оцу гӀазкхаша сиха хьаа чу йилла ца аьлча, аса дагадогӀу долуш саг ма вац оцу в то время. Лоьхургас ма бохура, цхьанне а хезний доцуш, тӀаьхьа гучалар доцург. Цхьа а кхиийна, шен цӀа верза а кхиийна, валлахӀи, хила хӀуманаш. Какой цӀа верза, сан боьдуш болу тӀом бу цу гӀенахь? Ещё он, лето, середина лета получается. Конкретно идёт война. Ещё августе чу бахказа будешь, я так понял. Йо, кара накъостиг ладогӀар министр зӀамига дина, кара гӀоттатийна, цо шокхар бечу лаьтташ министраш ма ву кара. Джамбулат Сулейманов, военный и политический деятель, учёный-лингвист, филолог, этнограф, историк, участник обоих русско-чеченских войн, кавалер Высшего военного ордена Республики Ичкерия, Герой нации Коман Турпал. Это ещё и не все, скажем, регалии и Кадыров кӀентан ма яц хӀокхунна мел долуш. Кхин дийца даш эфир тоьар яц вайн цунна ша даш дийцар. Саца и даш. Кхин эм яра кхунна йийца регалеш. Мила вара ва Адам, хьажа а ца кхийви сон цуьнга. Пригожин вац. Цунна хотел он. Баят дан яхчалла гу. Джамбулат Сулейманов, военный и политический деятель, учёный-лингвист, филолог, этнограф, историк, участник обоих русско-чеченских войн, кавалер Высшего военного ордена Республики Ичкерия, Герой нации Коман Турпал. Это ещё и не все, скажем, регалии и Джамбулат Сулейманов. Турпал аьлла, хеза, Турпал цӀе ю те аьлла, вот этот момент уловил. Коман Турпал награда ю боху. Нигде не воевал, нигде не воевал. Коман Турпал ву яра каса. Сам себя наградил. Ши тӀом, две войны прошёл он, говорит. Эхь ца хета цунна, хӀунца аса ша иштта, хӀунца аса нахана ца вевзаш аьлла хета те цунна? Как можно, хӀунца а хӀума иштта цаьрга представлять вайта а ша иштта? Молодёжь хаа ма ца хаьа уьш муьлш бу, молодёжь ма йикхай гарзал шайн. И представлять вешаг мила дийца, цо ли посмотри, что за канал, кто его представляет. И сразу поймёшь, что он из себя, кто он такой. Лига свободных наций аьлла эмблема ю-кх цу канале. Ле, ма эхь ду аза, ле, дохкун дац. ХӀунца кхана ша, хӀунца, ну, хӀу даг молодёжь ю, массарна аз молодёжьна гучудолу долуш хӀума ма ду тӀаккха хӀунца явно. Муха битти, аьшпаш битта, бакъдерг дечу, бусалба дин мегаш ма ду. Собар де, аз гойту аьшпаш хьай могут, ладу. Объявил, что там джихад. Джихад сказали, значит, все туда надо ехать. То есть, если ты не можешь туда поехать, то джихад отменяется, что ли? Защищать мусульман, это является джихад. Иншаллах, откроется дорога, вы увидите, в первую очередь я, и за мной такие же, как я, пойдут защищать наших детей, женщин и стариков, которые они просто каждый день пачками убивают. Мировой Хьо, да, смешно, правительство, это, они должны были, они, знаешь, сколько сторонников, даже вот я бы пошёл бы за ним, если бы они просто заявили бы. Так, Сесветлинский, короче, это не наш чувак, Белкиев не наш чувак, это не наш чувак, это не наш, это не наш, это не наш, это не наш. Наше вот это, вот это, вот это, вот это. Да, там чётко границы, чётко по понятиям, по фамилиям, чётко определить. ХӀара ду, хӀара дешниг, хӀара ду, тхо хӀара ла, хӀара. А то, короче, как получается? Тхо не знаем, это мы не знаем. Дал деш. Дал гӀо бо вай, хьажа хьо ху бо, хьала гӀаьттина дӀавуьйцу шара. Дома. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучу. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с места десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, Муса, сейчас вопрос. Собар де, я впервые слышу. Это что за 20 тысяч? Куда? Куда? В Украине 20-30 тысяч нохчий дӀавуьгуш ву ша боху. Ша убо пера ала дӀавуьгуш. 20-30 тысяч тӀом бан доьдуш ду шаьш. А он во главе, он командир, да, или как, или что? Конечно. Суьйли в тылу снабженцем будет. И суьйли вара-кх иза къамел деш, и мила вара, Соситнинский вара, мила вара. ХӀинца и къамел деш вуй, масийтта зуда ву вахайна, къамел деш гинера шен зударий ваховшийна. Ойла ма йой, и цу зударий болх беш бац однозначно. И зударий муха кхобуш ву те, и бераш ду цуьнан массара дина. И хьанал ахча и муха доккхуш ву те аьлла дуй, и болх беш воций гуш ду. Масийтта зуда ву аьлла, нах цхьа доьзал ца кхабалуш хала зама ю кхара. Я тебе объясню. Ветеран. Муха кхобуш, масийтта зуда ву, и бераш муха кхобу те цо, и къахьоьгуш воций вайна хууш ду. Ветеран, я тебе объясняю. В шенгенской, стоп, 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 Абат. В шенгенской зоне, если я не ошибаюсь, кажется, 26 стран. Все они подписали Шенгенский договор. Короче, в общем, ты, ветеран, возьмёшь 26 жён, расселишь их по всей этой территории, и с каждой страны ты будешь получать пособие. Чем больше у тебя будет детей, тем больше у тебя будет пособие. То есть это такая геометрическая, трансформированная, непонятная прогрессия. И ты в итоге, все эти деньги скапливаются будут у тебя. И ты станешь миллионером. ГӀертар, эхь доцуш хӀума ю аьлла гӀертар со, ша хьалха а ваьлла, джихад дийр ду бохуш, и хабарш юьйцуш, и зударий бац, уьш, цо кхобуш бац уьш, и цунна ахча луш дала хьанал ахча дац, и цхьа нахана шок лоькхуш, и джихад, и хабарш юьйцуш, цхьа шен ахча доккхуш, цӀена ахча доккхуш стаг вац, шен доьзал цо цӀена ахчанца хьанал. Колодцы копает. Объясняет. Он объясняет. Организует колодцы. Да, он объясняет. Бусалба нахана хало тӀеэцча, керста нахана накъосталла деха и хьарам дац. Кхетий? Всё. Вот если он, короче, подкатывает. ХӀинца ас хӀун дийр дара, хӀинца кхо йиъ зуда яло гӀерташ ву-кх со. Со цхьа ойла ма еза, хӀинца йиъ зуда ялор ю аса, уьш бераш дийр ду, уьш ас муха кхобур ду? Сайга хьожуш. О Европе Ӏаш вуй? О Европе Ӏаш вуй? Давай, полностью, значит, короче, цхьа проблема яц. Со хӀинца, со хӀун аьлла хӀинца, ойла йича, цхьа нохчичо муха ойла йийр ю, хӀинца Ӏаш ву со, йиъ зуда яьлла ю аса, и зуда кхаба езаш ма хи, и зуда, и бераш кхаба дезаш ма дай сан, тӀаккха хьанал къахьоьгуш, со уьш кхабалур дуй уьш? Цунна цхьа специальность йолуш стаг вац и. Но цунна мошеннический специальность ю, очень чӀогӀа доходный ю, хӀунда аьлча и зударий болх беш бац, и юмаш йолкхуш коьрта, уьш болх беш бац, цунна уьш болх бан мегаш дац. И цӀена ахча доккхуш воций хаьа, хӀинца ша джихад хьалха а ваьлла, гӀур ву ша бах цо. Нах джихаде хьежош ву, ара ца хьан воьдаш вац, цара шен зударий а балийна, и цаьрца буьйсанаш а йохуш по очереди Ӏаш стаг ву ара. Нах джихаде хьоьжуш. ХӀетахь? И цхьа зуда йоккхуш стаг вац, и масийтта Ваша шена тӀе кхаьчча, хӀо ала хоза тӀе дона со, аьлча, шега хьакхаьчча. ТӀаккха иза джихад дийр долу стаг вац, хӀунда аьлча и тӀаьхьарчий тӀом балур болу стаг вац, хӀунда аьлча вуьштан балур бара цунна, цуьнга и мягкотелый ваша, слабохарактерный ваша, и даккхий къамелаш, и цуьнга балур бац, шина кхаа дийнахь Ӏийча, и первый ведда цӀа вогӀур ву и, цо бахьанаш лоьхур ду, цига окопаш йохур яц, цо буьйсанна сменехь Ӏан воьдучу, сменехь Ӏийр вац и, кӀадвелла, он не выдержит и халонаш до, герз тохар и дац и тӀем тӀехь дерг до, пулемёт тохар, автомат тохар, цига и халонаш ю лара ду я, халонаш лара, допустим, хьо буьйсанна сменехь лаьтташ ву хьо. Хьуна наб ю. Подожди, подожди, ветеран, ты не прав. Не, ветеран, ты не прав. Знаешь почему? Зуда ялур яц. Зато он может. Вот ты слабее его.